Cardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. KSA Bukajan Regional Committee atumpen number aroy along langa ogaso ke jogdam asai kedengpon. Wo signifying kora hini arni Bukajan subdivision angkang. Vomulang somate silonijan number alang roy along Karbi Students Association Anglong po Bukajan Regional Committee atumpen chepater piponsi labang so along Northeastern Range Silonijan Forest atum cherap chetudunpen lang roy along lang ogaso ke jog ajay mek piman ponlu. Lapusona say Karbi Anglong angkang pi along lang roy lang jeng along lang ok asu kejok dam asay dengbang abilang non apor Karbi Anglong angkang pi along lang roy lang jeng along anta lang ok kijumpon asonsi thekpon longlu KSA Anglong pho klembang angbong chingbai chingsai si easy environment lapen ecosystem safe nangji puma thapen lapuson asay dengponlo lapen rat atum aphan awareness loputa pachini pon Labang swajay mek along George Timong Kongchun Bang KSA therapy ame Torun Hanse Lal Singh Ingti Meipu Karbi Students Association Bukajan Regional Committee Joyanto Taro Chunbang Kangbura Timong Dun Meipu KSA BRC Hirold Hanse Pachethang Chunbang Nobin Rongpi Arun Hanse atum penchenglok penang an KSA along Klembang Phubang Phiatum Chetong Dun Bukajan Pesar Kuru Be Karbi Anglong News KSA Bukajan Regional Committee Amai pu Lal Singh Ingti lapen alang li secretary Joyanto Taro alang li tum chip lapen ajir pu tum pen cepatir pi pen number aroy dak arong pini more than 15,000 so say ok actually mate ok asu laso aroy long pini kilo a program mate amai bang dengpon lo lapen nilitum Central Committee panta na chop hapon pot alang li thanda churolo lapen ingsi mo penang litum pulo je project mate engnek meme ahok tema elitum project mate engnek meme elitum men ma thadam krang loplo tangte lage project lapen engnek ta meme nilimata a concept ke wancheng alang litum Lal Singh Ingti lapen team tum concept ke wancheng nilimata men bange mathading sidolo tawoi fit tame apit matha tulo penang environmentalist tum pen lapen alang litum pen chethan chimum pen elitum ke klem pon ya so na mung bang ke elitum chichini lorlo elitum piniar ni non elitum ing iwang prat pencheng lok ke don more than 32 38 almost 40 an kile degree celsius alam ta elitum chethan bom lo ta wa fitame elitum thang ta elitum initiative ke pon elitum bang me thang pen bang che thek pon long le nilitum ke dam tang 5th June arni pusitame Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction long both east and west nilitum KSA regional pli angbong Bukajan Harogat Dipu lapen hamren along pusitame nilitum more than 13,000 athing pierong epon by various branches and sub branches and regional stum nilitum epon in collaboration with the forest department alang litum nilitum halaso resolution dengpon je thingpi ki e chodali kapre ga sai dengpon nei pon nilitum mathapen ako pini bangalason langroi langjeng mate particularly elitum dak langroi langjeng long elitum pini darni thegam long lo je lada Karbi Anglong Arlo along Jasimet PGR along le along Aron Repen kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen comment tulo ke tharle po nonapor Karbi Anglong Autonomous Council ajakong ko andolang pini arnian ta PGR along le along Aron Repen kedo atum aphan tharle thek kopia pot son sivo signifying korai CR ni hamren rong sopi hi thibarim ru Samson Singh Ingti Amir Biri atheng no along APA Chelsia song atum pen kache song asai kedeng pon bangso kache song pon along alohi aman pen lakhain koi ST wo thatlang so LSC meipu Bikrom Hanse lapen APA Chelsea meipu jai kathar atum chetong dunsi arsik jik pen son plia putha kache song Karbi Anglong Autonomous District pu 6 schedule ateng pen ke constitution ateng pen Karbi Anglong Autonomous District aprang hutke Mikir Hills Autonomous District pula labangso Autonomous District kamenis je phansi akam claim ya phansi Autonomous Council ki bilo council jong gali Autonomous Council lata 6 schedule pen state government kaselama autonomous bangali laga pachu be autonomous la state government pen selam bange hal 6 schedule pen constitution pen ke long up Autonomous Council si aprang dobom lo non anta 1951 pen non anta
seta non chuke damtang election hot la delimitation la BJP tum delimitation selam lo nili tum kroi dundo e deo lo ke tok bande pidu no lam da setan dun lo seta non ke klang bangke aprang ben ke number 3 Dipu ST autonomous district parliamentary constituency pusi ke dodo aprang ben ke six schedule teng ben constitution teng ben lo non bangke number 3 a number bange lage jatame la bange digdar de number 6 Dipu ST parliamentary constituency po anat autonomous po bang avederlu autonomous district po avederlu ada non elitum hanang puleji la so BJP tumke kunat notification lo pu nang puleji seta bang chief election commissioner benge pu edlo bange ketok ban si pu edlo akaprek website long ta do edlo halo website long ke do pot si akaprek atum ta X autonomous district pusi bang pukok lo Karbi Anglong X autonomous district pusi pukok lo amene non ke autonomous kalilo autonomous avedet lo te pilo se plang po lage six schedule kalilo lage panchayat lo lage district council puchor lo te lage jila porishod pulo ke lage ako hala 125th amendment ta hala dakta panchayat pen council six schedule council paching bar chi ji pugen de to ni tum che kroi dun de seta non ke parliament long li etlo la posini tunga oppose la 125th amendment la panchayat pen six schedule autonomous council paching bar chi ji po bangke ne tum kroi dun de lake pon lake article 244 ea puthak pachunda prangnangji Indian Constitution aron alo along ketok dak paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council angkang kedo akaprek akhe mate inglong aso kalidet atum aphan voter list pen ing thanangji Election Commission of India a website along kepaklang pon ex autonomous pu along puthot autonomous district pu pachedo thuvek nangji lapen Karbi Anglong lapen Dima Hasau district along panchayat ras kapaplengji pu aputha chekhangvek nangji pusi jongponlu non di autonomy avedet lo ke di la hello ande PGR pen eviction ji ke Assam minister revenue minister sining ye jinon ke la si ka CM pu bom lo nang tum rong sor thur pakra nang rab dun tha government fan pu nang ji pu body la pu et lo ke alang li ke autonomous aja khong avedet lo ke alang li ke la hello la si nili tumate ke la autonomous Bedo vek nangji la pen la autonomous council tumsi la PGR VGR along leke eviction vek nangi lake laga meeting edo ya kam ta velo haladak Assam Land Revenue Regulation na 1886 are run along section 18 along ke tok do haladak ke tok ke forthwith eviction nangi pu notice tapi nang ne pu harake athema lage government along li lage rat along li pu chini lo lage PGR VGR ke la si hala dak pan ke eviction vek nang i lage amuni copy ma alam ka li lo lage tribal do mang eviction nang ne pu bote do hadaw mang ke KSA isivet ke donangji aphan korkanthi Karbi rong asar hawar amaya hin pen pharang ke amai kang nipon Wo signifying korahini arni lakha kripli korkanthi constituency havar korkanthi Karbi rong asar havar amai ahin pen pherangke amai ke phapon nang ko ke Karbi Anglong arlo along KSA asong ke do o ajoksi non e prangke wangji along pen isivet ke doji aphan rong asar atum ke do an choning ripon lo pusi pherangke amai along pen pachetak pon Athe KSA isivet ave pulote non ke wangji apor ahut ke Karbi Anglong arlo along KSA asong aphan RDP abang avidet pu lasi KSA kedo anta chingrum vette ajakong nang ing tang po lasi Karbi rongasar hawar amaya tumpen sitami kewangjilang arni pen isivet kedo ji aphan si chuning riponlu samilang sopen long ba morning ti Karbi Anglong news media abitung pen pini tum kaching vai kitong long sina tum kan turisi kurwang thu kalong pejol sini tumla Karbi rong saramai ko tang thi habar mai tum hin pen ta puthot Karbi Anglong along to kan do logo charli pu
KSA patung pan masih redak aprang ben langdam aku ben langdam lorong te 1959 ane kan pen KSA ke siga hok tama bang bom si laso pen tu 1956 ane kan ke puthot KSA tung ada ka cekak tu dukok lo isigar KMS polo isi make KSA laso cipu pen sinon make atum aro paru pho laso cibi tu kok apa laso KSA tung mang cingin rek ni sini tu mahok lo jong polo hala angsong mati tum central committee tum ke cingwai laso ateng nasi along tin hawar tin dari tum son resmi tu bom lo la si pini ni tum tamedak ko kan si hawar atum hi meta pothona tum phan la bangso ke patini bangte la bangso kes ke paching room je phan na tum hin ta pothot am se paching dak bangso lam paklar pon pen kirangji la kirangji lo chade tum to ana kes tum tame pothot la chingrum rapet isidat donai pu ni tum la so ke pon hin pen pothot Cikoi nanggi kusi tunai di pono la silaso ala tum di Japon mirjeng kro kesi tum da chingrum nang po Samson terona kesi tum da chingrum nang pen Thamson ro pi laso kesi tum da ri chiki tum da chingrum nang po la pen Jameson timung pola tuma kesi tame di chiki tum da chingrum pen nang po la pen aku puthot dutla Jameson timung pola so kesi tum tame puthot aku son aprang son taksi kesi ke isidat donanggi kusi ni tum rong asar hin ta puthot tunai di pono kasi kirangja por yung sila kaya sa yung si chingrum redak iklo na por ki pipan yung si rong asar pen ki pula iklo na por ki yung si chingrum redak lo por tangte alang ni tum han bangke kaya si hoy bangke alang tum han puthopon ni tum ka di rong asar maya hoy ra rong asar tuma do ana hin apen kalang bangke kaya si bangke ci hoklong lilo sini tum hen peke budak lo lapen alang tum las bangso kaya si men ke rong rup hithi kulat tapi upis long anta laso kirung kerek tangka mahapen chenglok tamalang tum ke damlong lilo ansi ni to alang tum han la solam tani tum puthot along long tapula se tum pini dak ko kan khiabar amai tum him pulo la pen anpar alila kachali bom la uwe kimi tum school college university puri ma tum lame KSA men hoy bang KSA pen ke la so smart fata pon long lilo pusini tum ke la rong sare tum him ke pudak asi non iklo na poni tum ki pido so pora prang yung se na tum pini pinang bong si chingrum po uyong se alang tum yung si media press media yang si la tum tipi kan itu cingrum po pini pina mong cingrum po cingrum pen kiklang pen po alang tu an sin ta jakong horang ho order tu pidun jong si cingrum tek thelo kong talang tu ke KSA ke tuteli Karbi Anglong ke KSA men makal tu cingir masih lang nelo pusin tumin Karbi rong sa mahin ke dak hawar amai ko kan tiaru pate tu pudak pasti ni tum pini ben ke la cingrum vek nang po pusi pulo jong si cingrum dak ponate an se alang tu alang tu hala so KSA ke jesong KSA men ke cikrong yetum ke men masih enong nelo pusin tumin tu pudak kasi pini ni tunda hawar mai la Karbi rong sara tu mahin pen ko kan tiaru ke alang tu jom kondak lo jadi cingrum dek nang po la KSA inglong follow pen la richi kip ki do KSA tu ban cingrum dek si istilah do nang po busin tu pili pen jong tu ilan solo